Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфир информацион рауагъдабон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ хӕлардзинады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Маккеты Хъауырбег. Сӕрмагонд сконд цӕттӕ у сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрӕн уагъд ӕрцыд хыгъдон пресс-конференци. Ног азмӕ назбӕлас самал кӕнын. Цхинвалы гом ӕрцыд назбӕлӕстӕ уӕйгӕнӕн базар. Ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнын алы хатт дӕр у хӕрзиуӕгон хъуыддаг. Хорз хъуыддӕгтӕ чи саразы, ахӕм адӕймӕгтӕ та сты кады аккаг. Немирон Маккеты Хъауырбег 2 000 азы хӕсты фӕстӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн цы ӕххуыс бакодта, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон хорзӕхӕй. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алюна. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ хӕлардзинады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Маккеты Хъауырбег. Нӕ адӕмты хсӕн ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны адӕмӕн баххуыс кӕныны тыххӕй, кӕцытӕ бахъыгдард сты 2008 азы Гуырдзыстоны агрессийы фӕстиуӕгӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй хорзӕх радта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Маккеты Хъауырбег у Цӕгат Ирыстоны проектон институт Севоспроект-ы техникон директор. Уый цалдӕр хатты хайад райста хӕсты фӕстӕ арӕзт цы рцыдис, уыцы арӕзтадон объекттӕн проекттӕ саразыны хъуыддаджы. Кӕд нӕвӕдзӕм азтӕй ирмӕ арӕх ӕрсӕмбӕлдӕс ӕххуысы тыххӕй. Ныхас ӕндӕр стыр нысаниуӕгимӕ сты специалисттӕ махмӕ яснӕ уыд ӕвзӕрсты дӕр мӕ куыд специалист дӕр, афтӕ мӕ нӕзивӕгӕй кӕй сӕс Ирыстонмӕ мӕ ныххуыс кӕны цы Ирыстонӕн йӕ хуссар хаймӕ, уымӕн мӕ раст бахахх кодтат Ирыстон йӕ сомбон у хъуамӕ иумиаг. Фӕлӕ мӕнӕ хуссары хаймӕ афтӕ арӕх кӕй цӕут ххуысмӕ, мӕнӕ арӕзтадон министр министрадмӕ дӕр мӕ нӕ дӕр, уый тыххӕй стыр бузныг. Маккеты Хъауырбег банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон адӕм алы хатт дӕр хъуамӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕной ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн, йӕ архайдӕн ын афтӕ стыр аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. У любой награды бывает как бы две стороны. Стороны радости и немножко в любой награде бывает какая-то маленькая несправедливость. Эта награда должна быть отнесена ко всему моему коллективу. Наш институт существует с 1936 года. Я бы не смог этого и осуществить в натуре, если бы не было здесь местных товарищей, местного руководства, понимания, высказывая свои слова благодарности. Думаю, что в будущем будем решать любые вопросы социально-экономического характера, которые будут здесь возникать. Хуссар Ирыстоны арӕзтад дарддӕр дӕр цӕуы. Маккеты Хъауырбег ныфс бавӕрдта нырӕй фӕстӕмӕ дӕр-иу ӕххуысы къух кӕй фӕдаргъ кӕндзӕн, уымӕй. Оттаты Алена Коцты Аида Тадтаты Заринӕ информацион рауагъдабон. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕты пресс-конференци. Сӕйраджыдӕр дзы ӕрцыд азы дӕргъы ведомствӕйы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Министр ма журналисттӕн радзырдта сӕ дарддӕры фӕндты фӕдыл дӕр. Пресс-конференцийы фӕдыл бӕстондӕрӕй у науцхӕссӕг Тедеты Розайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад рахызт зымӕгон рӕстӕджы службӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Сӕрмагонд сконд цӕттӕ сты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ сыххӕст кӕнынмӕ, банысан кодта уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕт. Ирвӕзынгӕнӕджы боны размӕ уагъд ӕрцӕуӕг пресс-конференцийы рӕстӕджы, куыд горӕты, афтӕ районты уӕвӕг зынгхуыссынгӕнӕг, ирвӕзынгӕнӕг хӕйттӕ се ппӕт дӕр ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгадӕй. Техникӕ дӕр у цӕттӕ. Министр ӕмӕ агурӕн-ирвӕзынгӕнӕг къорды сӕргълӕууӕг хатдзӕгтӕ сарӕзтой ацӕугӕ азы сӕ бакӕнгӕ куыстӕн. В этом году у нас было более 1500 вызовов на различные происшествия. Из них пожары вместе с возгораниями составляли до 500 единиц. Из этих 500 вызовов более 20 до 25 это пожары в личных жилищах, в частных домовладениях. Министр Министр сӕрмагонд хъусдард аздӕхта ведомствӕйы кадрон политикӕмӕ. Цоциты Азӕмӕт банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады дыууӕ академийы ныры рӕстӕджы ахуыр кӕнынц 16 курсанты. 14 адӕймаджы та ӕрӕздӕхтысты ахуыры фӕстӕ ӕмӕ сӕ службӕ адарддӕр кодтой ведомствӕйы рӕнхъыты. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад дарддӕр дӕр курсантты ахуырмӕ ӕрвитдзӕн ахӕм дӕсныйӕдтӕ райсыны фӕдыл, кӕцытӕ ныры рӕстӕджы структурӕйӕн сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. В Академии гражданской защиты это в основном, значит, проходит обучение именно по защите населения от техногенных и других чрезвычайных ситуаций. Что касается АГПС, в АГПС это академия, где обучают повышению именно работы по линии государственной противопожарной службы. То есть это будущие начальники караулов, инспектора, заместители частей, начальники частей. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ацӕугӕ азы бафыст ӕрцыд ӕхсӕнхицауадон бадзырд уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы паддзахадон фӕсауӕрц саразыны фӕдыл. Арӕзт ӕрцыд проектон-сметон документаци. Йӕ фыццаг этап у ӕфтауцдӕттӕ саразын. Конечно же, любой резерв это подразумевается здание, в первую очередь территория здания, где должны находиться складские помещения для хранения пищи, естественно, продуктов питания, медикаментов, техники своей, естественно, там должна быть своя техника. Там должны быть свои герметичные комнаты, вернее, цеха, где будут располагаться и продукты питания. Кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын ахӕм у ведомствӕйы сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иу. Ирвӕзынгӕнджытӕ алы бон дӕр кусынц сӕ профессионализм фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Уыдон алы хатт дӕр цӕттӕ сты уӕлвӕткон уавӕры бахауӕг адӕймагмӕ ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ. Кинологтӕ, сапертӕ, хӕххон ирвӕзынгӕнджытӕ, доны бын цӕуджытӕ ахуыртӕ рацыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы хуыздӕр ахуыргӕнӕн центрты. Көрноспосадылтӕ сыдысты Сочи, кинологтӕ сӕмбойданч ахуыры рашыдысты Москвайы, ма Северный Кавказ дӕр, мӕнӕ нӕхимӕ Северный Осетия дӕр. Нӕ водолазтӕ рашыдысты ахуыр Цепеты фыццагдӕр Байкальский спасательный центры дыууӕ хатты уыдысты. Дыууӕ хатт дӕр сӕхи дзӕбӕх равдыстой, шестой, пятый разрядтӕ райстой водолазтӕ. Ис нӕм даже уыдысты вот нӕ водолазтӕ Туапсе уыдысты международный удостоверение райстой, кӕсы сӕ бонумӕ. Нӕ мири мидӕг мах мах нумыл нӕ фӕжурджысты, фӕлӕ фӕтыхсой исты нӕ бонумӕ махӕн дӕр нӕ доверта бакусой международный темитремӕ цӕмӕй удостоверение. Уӕлвӕткон уавӕрты министр банысан кодта, зӕгъгӕ, ирвӕзынгӕнджыты бацӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ дарддӕр дӕр здӕхт цӕудзӕн стыр хъусдард. Сӕ зӕрды ис ведомствӕйы специалистты ахуыргӕнӕн базӕтӕм ӕрвитын. Фембӕлды фӕуды ма министр арфӕ ракодта ирвӕзынгӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ службӕйы. Тедеты Роза, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Икъаты Александр, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон телерадиокомпани Иры хӕрзаудӕн проект «Бӕллицты фонтан» дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕны сывӕллӕтты бӕллицтӕ. Ныр та бӕллицты фонтаны наутӕй чи систа, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Дарддӕр дӕр уагъд цӕуы паддзахадон телерадиокомпани Иры хӕрзаудӕн проект «Бӕллицты фонтан». Митын Дадайӕн сывӕллӕтты бӕллицтӕ сыххӕст кӕнынӕн баххуыс кӕнын ацы хатт та сфӕнд кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Премьер-министрмӕ ӕнцон хӕс не рхауд. Уый хъуамӕ дыккагкъласон Гаглойты Александрӕн бауырнын кӕна, Митын Дада ӕцӕгӕйдӕр кӕй ис, уый. Чысыл лӕппу афтӕ тынг не уӕнды диссӕгтыл ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй аскъуыдта, Митын Дадайӕн цы фыстӕг фыста, уый дӕр. Фӕлӕ хорз у ӕмӕ фыстӕг уӕддӕр бахъахъхъӕдтой ӕмӕ ныр Сашӕйӕн йӕ фӕнд сыххӕст уыдзӕн ӕмӕ йын балӕвар кӕндзысты велосипед. Ну, надо восстановить, потому что по ним, по отдельным текстам я не могу здесь разобрать, но тем не менее все эти огрызки я соберу. Добро, будем работать. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадимӕ ӕрхауд Митын Дадайӕн ӕртӕ сывӕллоны бӕллицы фӕдыл фехъусын кӕнын. Хочу поздравить всех наших детишек с наступающим Новым годом, пожелать им исполнения всех их желаний, чтобы 2020 год был для них лучше, ярче и плодотворнее в плане учебы. Сывӕллӕтты бӕллицтӕ сыххӕст кӕныны эстафетӕ райста парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, йын тынг ӕхсызгон у сывӕллӕтты бӕллицтӕ сыххӕст кӕныны хайад кӕй исы, уый. Пожелания у детей, конечно же, разные. Это детские пожелания. И мы, как взрослые, не можем не передать эти пожелания Деду Морозу. И, наверное, в преддверии Нового года Дед Мороз исполнит свои обещания, и эти дети получат свои подарки. Бӕллицты фонтаны уазӕг абон ссис Хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Бибылты Ацӕмӕз дӕр. Уымӕ ӕрхауд ӕртӕ сывӕллоны бӕллиц сыххӕст кӕнын. С удовольствием попросим Деда Мороза, чтобы исполнить желание всех наших детишек. Телепроект Бӕллицты фонтаны ныры сезоны науты ӕвӕрд ӕрцыдысты сидзӕр сывӕллӕтты бӕллицтӕ. Гӕнӕн ис исын, кӕй сӕ сфӕнды, уыйас. Цӕуынц нӕм куыд бӕрнон куыстытӕ, афтӕ хуымӕтӕг адӕм дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрнон куыстытӕн сӕ боны фылдӕр сисын, сӕ фадӕттӕ самонынц, ӕмӕ хуымӕтӕг адӕм та сисынц иу кӕнӕ дыууӕ дӕр, афтӕ дӕр дзы вӕййы пайда. Ацы аз хайад исынц ӕрмӕстдӕр сидзӕр сывӕллӕттӕ, мад кӕмӕн нӕ, фыд кӕмӕн нӕ, кӕнӕ мадмӕ фыд кӕмӕн нӕ, ахӕм сывӕллӕттӕ. Мӕ курӕг дӕн Ирыстоны адӕмӕй уазджытӕ, чидӕриддӕр нӕм республикӕйы ис, нӕ зивӕгӕй цӕуӕнт, уымӕн ӕмӕ сидзӕр сывӕллонӕн рыстзӕрдӕ сидзӕр сывӕллонмӕ иу сывӕллонӕн йӕ бӕллиц куы сыххӕст кӕны, уый дӕр стыр хъуыддаг у. Ӕрмӕст сывӕллонӕн нӕ, фӕлӕ чи сыххӕст кӕна, ахӕм адӕймагӕн дӕр. Телепроект Бӕллиццы фонтаны ӕртыккаг сезон телеэфиры ӕвдыст цӕудзӕн ацы азы фӕуды ӕмӕ ног азы райдианы. Тыбылты Эльвира Коцтаида Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ног азы ӕрбалӕуды размӕ Цхинвалы традицимӕ гӕсгӕ гом ӕрцӕуынц назбӕлӕстӕ кӕм уӕй кӕной, ахӕм базӕрттӕ. Ацы аз дӕр та ахӕм базар байгом раздӕры сӕнуадзӕн заводы территорийыл. Ног азы сӕйраг символ назбӕлӕстӕ ӕлхӕнынц бирӕ адӕм. Назхӕссӕг Кокойты Анжела цымыдис кодта, уыдон цы ӕргътыл уӕй цӕуынц, уымӕ. Назбӕлӕсты ӕргътӕ уадиссаг нӕ хицӕн кӕнынц ацӕугӕ азты ӕргътӕй. Ногазон нӕзы бӕлас балхӕнӕн ис астӕуккаг нымадӕй 1000 соммӕ. Хуссар Ирыстоны закъонмӕ гӕсгӕ бар кӕй нал ис нӕзы бӕлӕстӕ ралыг кӕнынӕн, уый фӕстиуӕгӕн хихджын нӕзытӕ ӕрластой Цӕгат Ирыстонӕй. Ногазон назбӕлӕстӕ фелхӕнынц бирӕтӕ, йӕ равзарынмӕ ӕрбацӕуынц ӕнӕхъӕн бинонтӕй, уӕлдай арӕхдӕр ӕрбацӕуынц сывӕллӕттимӕ. Ацы хъуыддаг ссис хорз бӕрӕгбонон традици. Назбӕлас балхӕныны фӕстӕ уӕйгӕнджытӕ фӕлхасгӕнӕгӕн баххуыс кӕнынц уӕлдай къалиутӕй йӕ асыгъдӕг кӕнынӕн. Назбӕлас кӕуыл ныффидар кӕной, ахӕм хъӕдын бынтӕ та сын раттынц, куыд ногазон лӕвар, афтӕ. Уӕйгӕнӕг Тереты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрмӕст знон уый ауӕй кодта 70 нӕзыйӕ фылдӕр. Назбӕлас балхӕнын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц фылдӕр кӕны бонӕй-бонмӕ. Ёлкъотӕ ӕрластон 21 число Эльхоты питомник ис, цӕуырдгӕй ӕрластон. Ныртӕккӕ ӕрластон 350 штук, соминагон ноджы партия ӕрластам. Гӕцӕлтӕ 600 рубля ӕмӕ къаддӕр сты уже мимӕрдӕгион хизы. До 3 метров это у нас уже чуть побольше, они 1700 рублей. Ну, скидка 2 раза. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн йӕ тӕф дӕр ӕндӕрхуызон хӕдзары ног азы атмосферӕ джиуджени. Мах аныхас кодтам фӕлхасгӕнджытимӕ. Горӕты цӕрӕг Багаты Лариса радзырдта, хӕдзары алыхатт дӕр кӕй сӕвӕрынц ӕцӕг назбӕлас. Нӕ республикӕйы нӕзытӕ ралыг кӕныны бар кӕй нал ис, уый фӕстиуӕгӕн ӕнхъӕлмӕ каст Цӕгат Ирыстонӕй кӕд ӕрласдзысты, уымӕ. Ӕмӕ ныр абон балхӕдта ногазон бӕрӕгбон рӕсугъдгӕнӕг назбӕлас. Уже 15 азы иуылдӕр живой елка ӕвӕрӕм. Фехъуыстам ӕй, что мӕ ӕрластой мӕ сразу дӕр ӕрбацыдыстӕм. Уый тыххӕй мӕ алчи живой елка у тӕригъӕд сты, кӕй сӕ ралыг кодтой, фӕлӕ уӕддӕр райсом куы басӕуай, раджы сыстадтӕ мӕ бахызтӕ хӕдзар къомнатмӕ мӕ живой елкӕн йӕ дзӕбӕх, ну, уый дӕр. Назбӕлӕстӕ уӕйгӕнӕн базар ӕнӕулӕфгӕ кусдзӕн цалдӕр боны. Ардӕм ӕрбацӕуын ногазон символ балхӕнын ӕмӕ бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг саразын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг аразгӕ у махӕн нӕхицӕй. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы ахуыр кӕнынц алыхуызон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг професситыл. Зӕгъӕм, хӕринаггӕнӕг, хуыйӕг, автомеханик, электрик ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Теори ахуыр кӕныны фӕстӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг вӕййы практикӕ рацӕуын. Колледжы студенттӕн рауагъдон практикӕ куыд уагъд цӕуы, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортаж. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы студенттӕн райдыдта рауагъдадон практикӕ, кӕцы сын уагъд цӕудзӕн азы кӕронмӕ. Ахуыры нывӕзтмӕ гӕсгӕ теоретикон зонындзинӕдтӕ райсыны фӕстӕ колледжы студенттӕн уагъд фӕцӕуы ахуырадон практикӕ колледжӕн йӕхи ӕрмадзты, банысан кодта рауагъдадон ахуыры фӕдыл директоры хӕдивӕг Хъуылымбегты Лонда. В этом учебном году наши мастерские заработали в полную силу. Благодаря финансовой поддержке президента Бибилова Анатолия Ильича За что мы ему очень благодарны. Было закуплено необходимое и недостающее оборудование, соответствующее современным стандартам. Ӕлхӕд ӕрцыдысты ахӕм ифтонгад, куыд автомобилты компьютерон диагностикӕ, арӕзтады хайадӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг прибортӕ, компьютертӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Студенттӕ сӕ теоретикон зонындзинӕдтӕй стыр цымыдисӕй пайда кӕнынц практикӕйы. Бестауты Бала у хъӕдырмӕгӕй алыхуызон мигӕнӕнтӕ аразыны ахуыргӕнӕг. Йӕ студенттимӕ иумӕ уыдон фӕархайынц ног мигӕнӕнтӕ саразыныл. Кодтам хъӕдырмӕгтӕ. Нӕ колледжы завтра хъӕдтон мӕнӕ башевдисты лӕппутӕ афтӕ цӕллӕхстӕ кӕнын хъӕвдженис, мӕнӕ расӕд, фӕлӕ афтӕ башедысты, афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕзилмӕ кусын, аразын чидӕртӕ. Уже мӕхӕдӕг кӕрӕджи кӕнын, мӕм журын бойдан, кӕмдӕр сӕнӕр, тагъддӕр, тагъддӕр кусӕм, нӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ фадӕттӕ дӕр фӕхуыздӕр сты. Нӕ хистӕр президент Анатолий Ильяйы фырт чи у, уый нын капек радта, бахатыдтӕ нӕм мӕхӕдӕг хистӕримӕ, президентимӕ, директоримӕ Филипповны ӕхсӕн радта ӕндӕрӕбоны ластон дзӕбӕх инструменттӕ ӕцӕг фенат Патраков Эдуард Петровичӕй. Зонындзинӕдтӕ райсыныл архайынц фидӕн аразджытӕ дӕр. Студенттӕ саразынц проекттӕ, ахуыр кӕнынц плиткӕ ӕвӕрын, агуыридурӕй амайын. Амонӕм сын штукатурка, малярка, гипсокартон, кафель, къараед, цалдӕр иуедыл не лӕууыдыстӕм иу хъуыддагыл. Дыууӕ къуырийы мидӕг сӕвӕрдта бакӕсут нӕ, куыд архайынц мӕ лӕгӕн йӕхи зӕрдӕ дӕр рухс кӕны. Колледжы ахуыр кӕнгӕйӕ студенттӕ сахуыр вӕййынц алыгъуызон куыстытӕ ӕххӕст кӕнын, кӕцытӕ баст вӕййынц сӕ фидӕны профессиимӕ ӕмӕ райсынц сӕ куысты сын чи бабӕзза, ахӕм фӕлтӕрддзинад. Базарты Стелла, Остъаты Зауыр, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон. Ӕрбахӕццӕ кӕны ног 2020-ӕм аз. Алы адӕймаг дӕр ӕм фенхъӕлмӕ кӕсы ӕнӕрхъӕцӕй. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты уӕрӕхӕй куыд республикӕйы столицӕйы, афтӕ районты хъӕуты дӕр. Сӕ сӕйрагдӕрты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гобозты бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Сывӕллӕттӕн дыууыны фӕндзӕм декабры боны фыццаг сахатыл организацигонд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон мадзал Заз бӕлас ысрухс кӕн. Театралон фӕзуаты сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Горӕты чысыл цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн уагъд ӕрцӕудзӕн первенство армрестлингӕй. Аниматортӕ архайдзысты сывӕллӕтты хъӕлдзӕг кӕныныл, афтӕ ма уагъд ӕрцӕудзысты конкурстӕ, викторинӕтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты призтӕ дӕр. Будут сюрпризы, будут конкурсы, викторины, игры. Конечно, детишки будут получать призы, конфеты. И если даже не упадет ни единой снежинки с неба, все равно мы постараемся, чтобы ощущение того доброго снежного дня у нас состоялось. Того же дня, 25 декабря вечером, ориентировочно в 17:30 будет дан праздничный концерт. Будут принимать участие наши братья из Севера Осетии, будут наши артисты выступать. Самое главное, что в завершении концерта для молодежи будет дискотека. Уый фӕстӕ бӕрӕгбонон программӕ адарддӕр ӕрцӕудзӕн республикӕйы районты. Дыууыны фӕндзӕм декабры Цъинагары хъӕуы уагъд ӕрцӕудзӕн концерт, кӕцыйы хайад райсдзысты хуссарирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджытӕ. Дыууынӕстӕм декабры ма концерт уагъд ӕрцӕудзӕн Хъорнисы хъӕуы дӕр. Жителям и детишкам поселка Цинагар будем дарить новогодний праздник. Конечно, провезем с собой звук, свет, артистов повезем, ну и для детишек подарки обязательно. Везем концерт в подарок в поселок Корнис. Я думаю, что мы их уже оповестили об этом. Я думаю, что народ соберется как минимум Цорбисӕй дӕр, Бошевджеста, Бехъмарӕй дӕр, Корнисӕй и порадуем жителей. Стырӕй чысылӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыцы егъау бӕрӕгбонон мадзал та уагъд ӕрцӕудзӕн 35-ӕм декабры театралон фӕзуаты. Дыууын ӕнудӕсӕм азы фӕстаг сахаты изӕры 11 сахатыл уагъд ӕрцӕудзӕн чысыл бӕрӕгбонон концерт. Уый фӕстӕ иуыл иумӕ ӕмбӕлӕм ног 2020-ӕм азыл. Ровно в 12 часов в прямом эфире будут звучать кремлевские куранты, поздравления от президента России Владимира Путина. И будет Дед Мороз со Снегурочкой. Вместе с ними встретим 2020 год. И в первые же полчаса, я думаю, нас порадует своим присутствием президент нашей Родины Анатолий Ильич Бибилов. А дальше большой концерт будут наши братья из Севера Осетии и наши завершение праздничного концерта будет Дискотека новогодняя и праздничный фейерверк салют. Цхинвалы горӕты администрацийы цур культурӕйы, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь ӕрсидт республикӕйы цӕрджытӕм. Уважаемые жители нашей республики, гости столицы, мы вас всех приглашаем на праздничные мероприятия. Приходите, пожалуйста, потому как все, что мы делаем, это мы делаем для вас. Запомните, самый главный участник всех этих праздничных мероприятий – это вы. Вы придете, и праздник получится. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ног азы размӕ адӕм кӕрӕдзийӕн фӕдзурынц арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ бакӕнынц лӕвӕрттӕ. Ногазон лӕвӕрттӕм иууыл тынгдӕр ӕмӕ ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц сывӕллӕттӕ. Ӕхсӕнрегионалон ӕхсӕнадон организацийы хорз хъуыддӕгты центры сӕрдар, не мбӕстаг Санахъоты Цветкова Сабина та радон хатт барухс кодта, ӕхсӕз ӕмӕ уымӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕцы бинонтӕн ис, уыдон зӕрдӕтӕ. Сывӕллӕттӕн балӕвар кодта адджинӕгтӕ. Каждый раз, когда есть, представляется случай, Сабина Алановна обязательно вспоминает наших детишек. Также она поздравила, прислала подарки и на 1 сентября, и сейчас в очередной раз тоже на празднование Нового года. Хочу выразить ей огромную благодарность. Вот при ее занятости всегда помнит она о своих соотечественниках, о маленьких детишках. Спасибо огромное ей. Ног азы хӕдразмӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зарӕггӕнджытӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн балӕвар кодтой концертон программӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ каст канд аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ программӕ нӕ, фӕлӕ ма лӕвӕрттӕ дӕр. Артистты арӕхстдзинадӕй ӕхцондзинад райста нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана дӕр. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Адӕмон партийы хъӕппӕрисӕй горӕт Цхинвалы киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд ногазон бӕрӕгбонон концерт. Адӕмон партийы сӕрдар Плиты Александр арфӕ ракодта сценӕмӕкӕсджытӕн ног 2002 азы ӕрбалӕуды цытӕн. Фӕнды сыгъдӕгзӕрдӕйӕ, сыгъдӕг хӕларзӕрдӕ мын арфӕтӕ ракӕнын Адӕмон партийы номӕй. Стыр бузныг кӕй стут, стыр бузныг кӕй ахӕм хъайтар мӕ уӕлахиз адӕм, куыд Хуссар Ирыстоны адӕм. Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр дзурын, чи бацыди, чи не рбацыди, уый дӕр, ӕнӕхъӕн Ирыстоны адӕмӕн. Арфӕтӕ кӕнын адӕмы партийы номӕй, цӕмӕй сӕ хъӕбултӕ цъӕх арвы бын рӕзой, мады уарзондзинады, фыдӕлты кады, фыды гъдауы, цӕмӕй чидӕриддӕр фӕндтӕ мӕ хъуыдытӕ исы алкӕй хӕдзары дӕр, уый нӕ газы сыхӕстӕ ӕвзагыл уӕды. Концерты зарыдысты куыд адӕмон зарджытӕ, афтӕ ма авторон зарджытӕ, кӕцытӕ раджы ссардтой фӕндаг адӕмы зӕрдӕтӕм. Ансамбль Ирон сценӕмӕкӕсджыты размӕ рахаста цалдӕр ирон кафты, кӕцытыл иуылдӕр ӕмбӕлдысты овацитимӕ. Цӕгат Ирыстойнаг цы артисттӕ ӕмӕ къордтӕ ӕрцыдысты, уыдоны хсӕн ансамбль Алантӕ, Пӕрӕстаты Георги, Джихаты Роман, Плиты Адик ӕмӕ ӕндӕртӕ. Концерты кӕронбӕттӕны адӕммӕ ӕнхъӕлмӕ касты стыр сюрприз. Сценӕмӕ рахызт Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист, Цӕгат Кавказы республикӕтӕй бирӕты адӕмон артист, дунейыл зындгонддӕр ирӕттӕй сӕ иу Плиты Нодар. Уый къахкъухтыл акафыд ирон ӕнӕнкъуысгӕ кафт. Залы адӕм ӕнӕхъӕн кафт кодтой лӕугӕ ӕмӕ йын кодтой къухӕмдзӕгъд. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Плиты Нодарыл кӕй цӕуы 70 азы. Концерт ацыд стыр ӕмвӕзадыл. Залӕй рахизгӕ алкӕцы адӕймагӕн дӕр дӕттой ногазон лӕвӕрттӕ. Джиоты Оксана, Когойты Александр, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут дыууын цыппӕрӕм декабры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 градус, ӕхсӕвы 3 градус. Дзауы районы хур боныгъӕд бонӕй 11 градус, ӕхсӕвы 1 градус хъарм. Къуайсайы дӕр хур боныгъӕд бонӕй 7 градус, ӕхсӕвы 1 градус хъарм. Ленингоры районы хур боныгъӕд бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы 2 градус хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр хур боныгъӕд бонӕй 12 градус ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градус хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.